ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ẹ jẹ́ á lọ sílé Ìbíkúnlé ọmọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ẹ jẹ́ á lọ sílé Ìbíkúnlé ọmọ Ìbàdàn. Ìbíkúnlé Ìbíkúnlé olókè àgbààgbà ṣe balógun atẹnibí ajé jagun jagun ẹtọbi ayílà ọmọ àṣeyọwù bí Olódùmarè. Ìbíkúnlé láròlò gẹrẹ nílé olóhùn àtọ́fíìsì ògùnrán o balógun ní ọ̀tá gbogbo ọkùnrin kàkà láyà. Ìbíkúnlé ló ní òkú olúgbèrè balógun olóko lódò ọ̀nà abojú òkú dá gbẹrẹgẹdẹ tó fi dòde àdéṣẹ́gun alágbàlá jáyàjáyà bàbá kú ẹjọ́ àgbàlá Ìbíkúnlé tẹ̀bí ló tóbi ó jókòó bàbá ẹlòmíì lọ abíyá àgbàlá tó ìkókó ó sáré tán alágbàlá bàbá òjò kan. Ìbíkúnlé ó lé ara àrà lọ lọ́hàn balógun ó lé ara ọlọ́hàn ó lé wọn lùkọ́ ọ̀gùnsì dáa níjà o bàbá ògúnmọ́lá gbágun lójú bàbá sípa wọn lọ́tà lẹ́tù bàbá òsì Ìbàdàn àgbèwọ́gbọ́ lórí ìjà ńlá bàbá olóhùn sí i tọ́jà ẹ̀kẹrin. Ìbíkúnlé àfọlùgbógbó tìdọ̀ bí Olódùmarè. Ìbíkúnlé ọjà ogun alágé balógun ọjàgun gbẹ̀yìnkù odòrò nígbẹ̀yìnkù. Ìbíkúnlé ọ̀nà sómúyì ọ̀nà àgbàtì. Ìbíkúnlé balógun yọgi gbóngbó ó lé alọ́lá kiri. Ìbíkúnlé ọfà èrò ọjàrí ẹgbà. Ìbíkúnlé ọgbà ọlọ́lá tọ́nà òun wá sójú ogun balógun tó. Ìbíkúnlé fọ̀rọ̀ gbogbo jàre òbìrìntì ajípọ̀jọ́ kúdà o. ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ẹ jẹ́ á lọ sílé Ìbíkúnlé ọmọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ọmọ Ìbàdàn àlọ́mọ Ìbàdàn ẹ jẹ́ á lọ sílé Ìbíkúnlé ọmọ Ìbàdàn.